Thluachuah hong kan pe law tiah Pathian nawl hau maw? Hau hlah, hau hlah. Zeihmanh hal hau lo. Keimah nih ka tuahmi lawng te chimmi kei cu keimah hi. Thluachuah rak kan pe ka fale van hrin ṭhan ter hna. Inn ṭha lo ṭha kan herh a hau lo kan Pathian hi a fim tuk. Nei lomi nei lo. Cucaah cun thil ṭhalo na tuah na zun lai, thil ṭha na tuah na zun ve lai. A piangtharmi vialte evangelist zong an luat lai lo, piang pastor zong kan luat lai lo, kan luat lai lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga kan ca a kan ser ṭhanmi kan si ti. Piangthar pawl mi hrin ṭhan pawl hi lungput fihnung mi uah mi zir a duh lo Bawipa nih lungput ṭha tuahnak ṭha si dingah khamhmi kan si ser ṭhanmi kan si ti. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi ka van nolh lai i rak i check ve hmanh na lungput rak i check hmanh na tuahsernak rak i check hmanh. Mi huat mi hna na nei maw? Ah, na fale nih mi huat nei hna seh na duh la lo kha. Thin tawi tuk mi pa na um maw? Kan hnulei kan cawn cang kha rawl camnak tei dih khawh ka ti kha. Thin tawi tuk mi pa bia ṭhalo chim mang mi nu na na si ahcun na fale caah van chiat cang cu. Tuahsernak ṭhalo mi fale va van chiat. Piangthar maw thar e? Jesuh nih Matthai ngan pasarih a mei 21 ah kan cawnpiak. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh vancung pennak chungah an lut dih lai tinak si lo ti. Laimi mi piangthar vialte nih Bawipa kan ti dih, khamnak kan co, Pathian pennak chung kan lut lo. Philippine, Korea cu an pemh tuk cang nan Laimi nih kan pemh kho lo cu te. Cawnpiaktu kan rak nei lo cu te. Cucaah sihmanhsehlaw vancung i ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai te. Jesuh Khrih nih nan sualnak vialte cross ah vailamtah cu kan ngaihthiam dih hna. Nu le va, miphun, innchungkhar nan i ngaithiam lai, Khrihfabu kan ti kan i ngaithiam lo. Tuah kan tuah lo. Kai toidor bantuk i toidor ve u, ka pa nawl ka ngai bantuk ngai ve u. Ka thian bantuk thiang ve u. I check. Kan tuah lo. Tuah lo caah vancung pennak chung vancung pennak chung na luh tik i vancung pennak chung i mengan na si tikah cun kan hnulei kan cawn cang kha. Van kotka Bawipa nih an on piak lai. Atu mi tampi nih thluachuah kan comi cu Bible ca zong rel lo viar, thla zong cam lo viar, chungkhar pumnak zong tuah lo viar, nupi le fale lu cung zong kut chuang loin ka thaba ti i sawh kal sawh. Pathian sin rami thluachuah si lo mi cu aw vawlei thluachuah thazaang man. Kan inn pa kan chak thlang i Pathian um lo timi ka man ang rum deuh rih hi. Thazaang man. Cawn man an hmuhmi cu Pathian thluachuah timi cu fale na van hrin ṭhan dih. Toidor nun, ngaihthiam nun, a nawl ngai hna cu Indiana khualipi zuar zong ai cawk kho lo te. Bawipa nawl ngaimi si ti hna cu. Cu thluachuah cu a dong ti lomi thluachuah hmuhnak a si. Vancung kotka on piaknak. Thluachuah nih an dawi cang lai. Thluachuah na dawi ti lai lo. Na Pathian na biak si le i bat tak lawlaw. Na lungput Bawipa lungtlingmi siseh. Ka lungput hi Bawipa lung a tling hnga maw? Ka biachimmi nih Bawipa lawmter maw? Nifa ka nun can hi Pathian ai lawm hnga maw lawm lo? Ti hi tuak peng hau cu. Ka tuahsernak hi Pathian a lungtling hnga maw tuak peng hau cu. Ka lungput nih Bawipa lawmter maw ti tuak hau cu. Tuchun ni hin aw na duhmi paoh tuahnak nawl na nei. American ram cu Pathian law Jesuh Khrih cawnpiaknak le Bible nakin law hi cung deuh an chiah hi, hi mifim pawl nih hin. Nangmah right freedom bak ti si. Nangmah nawl bak si na duh paoh na tuah khawh. Asinain aw kan Pathian biaceihnak hong phak tikah cun aw right le freedom hi umnak na thei la lo. Na cei cikcek ko lai. Ṭih a nung taktakmi kan Pathian. Cucaah ka pa nih tuah hna seh ti a tuahmi lawng an lut lai ti. Cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kan chim, na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar thil tampi kan tuah hna an ti lai. Evangelist nih khuachia kan ṭhawl ma kei zong tampi ka ṭhawl cang te. Miracle tam a tlung maw? Atu ah khuachia ṭhawl khawhnak power nei mi man pei kan zia ṭhalo tuk hi. Hong kan zoh evangelist pawl hi a nga lo. Cucaah ka min in thawngṭha nan chim lai, ka min khuaruahhar thil nan tuah lai. Khuachia tampi nan ṭhawl hna lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i aho nan si kan hngal bal lo hna lo kal ko u kan ti hna lai timi khi khamnak kong si lo tuchan mi piangthar mi ṭhalo mi uah kan pa le Baptist pastor zong soisel ṭhuat chih hmangmi pawl evangelist khuachia ṭhawl khawhnak power nei ṭung ngaihthiam nun nei nai sai lo ṭung lomi phundang chim sia cun Bible nih na va upat upat kha tuah taktak na nupi nai dawt bantuk in daw tuah taktak mi ngaithiam na ṭah bu zong mi ngaithiam Pathian hi kanmah duh bu in biak nga lo cu amah duh ning biak hau cu rian kan ṭuannak kan bawipa ṭhu ko nain kanmah duh um nga lo amah duh ning ṭuan ṭhu dir hau cu atu zoh hmanh hi kan um tu ning hi thinana thinna ning i mui lang oi lang kut i lang hon dah kan celh lai i check pianthar lawng a za lo pianthar lawng pianthar cu vancung kainak si born again sinak cu thluachuah munak he pehtlai lo Vancung kainak cu zumhnak thawngin kan co a dang paohpaoh kan tuahsernak ai tlai dih. Kan lungput he ai tlai dih. Mi piangthar online ka chimi tampi an chiah nan thei bantukin pianthar le hrin ṭhan hi salah sorry thluachuah hmuh duh ah hin Pathian kan bia lo nain zumtu Pathian duh ning te nungmi cu lei thluachuah van thluachuah an hmu bak. An fale zong Bawipa nih thluachuah pek dih hna. Lungput ai nawn nokmi mi huat neimi an fale man biak an phan duh lo na hmu ko lo maw? Pastor fa man a phan duh lo min tampi na hmu ko lo maw? Kan Pathian a khir lo nang siangpahrang Joe Biden Putin Donald Trump a khir lo kan Pathian nih hin na cawnnak sang a niam a ai sai lo Pathian sinah. Cucaah na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei ah na duhnak tuah si ve ko seh ti. Mathai ngan paruk me pahra. Vancung ah Pathian pennak tlun bantuk Jesuh nih vawlei hin na pennak tlung ve ko seh ti. A si khomi si ruangah kan chim. Vancungmi vialte nih Pathian duhnak tuah khi an nih cu an tuah pengmi sa vawlei ah na duhnak tuah si ve ko seh ti. Vei aw vancung pennak chung a lut i mingan cangmi cu kan hnung ah mingan le mehme ka chim cang kha. Nifatin te kan nunnak in kanmah lungtlinnak in Pathian lungtlinter kan i zuam. Kanmah duhnak tuahnak in Pathian duhnak tlinter kan i zuam. Zei nih dah lawmhter? Mi ngaihthiam nih Bawipa lawmhter tuk. Toidor nih Bawipa lawmhter tuk. A kan daw lomi va dawt nih Bawipa lawmhter tuk. A nawl ngai nih Bawipa lawmhter tuk. Vancung pennak chung lut cangmi cu kan duh bikmi cu a kan sertu Pathian duhnak tuah, amah lawmhter. Khoika motor na mong zak zongah tuak hmanh, rian na ṭuannak zong na family zongah kanmah duhnak tlinnak in amah duhnak tlin biapi deuh. A kan neitu, a kan sertu, thluachuah vialte neitu, hmailei future kan lai a zeizong vialte a tuak vanpi ke ser vawlei ser dih mah nih. Fasual zong Bawipa nih tuah, faṭha zong Bawipa nih tuah. Damnak zong Bawipa nih tuah, zawt Bawipa nih tuah mi lawng te si. Hnachet zong Bawipa nih tuah. Eh Moses le Bawipa nih ton lio na ngeih na hmuh ko te bia al lio bia ni ruah lio kha. Cucaah cun Korin kuat nih a ngan panga a me pakuan kan zoh ahcun cucaah hi ka kan inn kan um a si zongah khi ka kan inn kan um a si zongah zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah kha si ti. Paul nih a timi cu hi vawlei i kan tlon lio lio zongah siseh vancung amah sin kan phak te tik zongah kan inn ah kan um tikah kan duh bikmi cu amah duhnak tuah. Atu chan ah hin a cheu cu tuahsernak a biapi lo tiah chimmi an um pah. Khual ka tlawnnak ah saza pa pastor pa pakhat nih a ka timi cu anih kan rak sawm lio ah sualnak te hna i sum len hlah u nan i sum kho ṭung la lo le sikpring cu tle ah a pet le umnak a theih man nan thei man lo bantukin nan tluk chinnak a zual la ti cu aw tikah a kal hnu ah an mino pawl tlangval pawl vialte ee neih khalap an kai ṭhan ti zun ding ṭhan ti cu Bible nih mi cu i sum u ing u tuah u tuar u a tinak tam tuk cu. Cucaah kannih cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai, amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio ah kan hmuh lai. Zumtu vialte Bible ning te cun kan thi hnu ah voikhat biaceihnak am la ti si cu zum lo tu na tel ti lai lo. Zumtu lawng te Jesuh hmai ah khan kan chuak lai i bia kan ceih lai. Na nun chung i a chia a ṭha na tuahmi vialte na hmuh dih lai Bible ah kan zoh lai um le um lo. Na nun chung na tuahmi vialte hi chiahta ding um lo, a lo tlau ding um lo, Jesuh hmai ah a lang dih lai. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna a ti. Luke angan paruk a mei 31 ah ka tuahpiak hna seh ti na duhmi paoh kha mi va tuahpiak hna ti. Kan nung le family kong kan cawn. Ka nupi nih ka daw tuk seh ti na duh ahcun nupi daw bak mi na si hau. Ka va nih ka upat seh ti na duh nupi le upat mi na si hau. Mi Pathian dawtmi IZBC Khrihfabu nih ka daw hna seh ka upat hna seh ti na duh mi vialte thleidannak nei lo a daw mi na si hau. Kan hnulei kan cawn cang. Nupi le fale dawt timi cu fel taktak i nun ti si cu. Zudin lo kuak zuk lo lungput ṭha te neih khawhnak ding ah thlacam Bible rel Pathian he caan i pehtlaih peng. Rawl zong ulh. Bawipa nawl ngai te nun piak kha nupi le fale dawt si cu. Kan hnulei ka chim cang kha. Cucu tuah taktak kha thluachuah nan co lai. A tuah nai sai lomi zim ka cu bal lo kha. Cucaah cun Pathian duh nih khan a kan cawnpiak. Hika han ka tuahpiak seh ti na duh kha mi va tuahpiak hna ti. Ka innpa nih ka daw seh ti na duh innpa daw bak mi na si lai ti. Kha khan Bible nih a kan cawnpiak. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Ho nih vancung ah Jesuh bantuk an um lo, vulei cungah Jesuh bantuk um lo, amah nih a kaan a kan cawnpiak. Matthai ngan paruk a hme 33 ah zeidang vialte nakin nawl neitu siangpahrang uktu uktu a lianngan bik a si. Cucaah Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh na ti. Thil dang vialte nan herhmi hi Pathian nih theih lomi nei lo. A cunglei vialte kha zoh ca kan cawn te lai hmailei eh tu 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 tan ah kan cawm lai ma mu. Zeidang vialte an pek ṭhiṭhiam. Mah hi Bible cacang hi 2009 10 11 ah a ka let dihtu Bible cang si mai. Hi ka van rel bak an ele Jesuh ka chuak bak si. Evangelist pastor vawlei cung fimthiamnak pawl nih an chim si lo he. Ka zuan hnawh bak ka susi ka hloh dihnak hi ruang si. Kha caah thil dang vialte kan pek hna lai. A dong a dih kho ti lomi thluachuah pek nan si lai ti caah kei zong ka co a dih kho ti lomi thluachuah ka co ve. A mak taktak mi. Atu cu mi tampi cu Pathian duhnak hi panga parhana kan chiah le kanmah duhnak le kanmah lungtlinter le vei lo Pathian panga nak kan chiah. Voi tampi ka chim ṭheu. Nupi kan in ṭhitmi hna nih hin pakhatnak ah in chia hna seh vale nih hin ti panga nak in chia hna seh thi na ngam la cu aw. Na va pakhatnak ah chia loin mi va pakhatnak chia tu ah ti nan lo la mu. Sertu Pathian ngaite pakhatnak chia lo i dollar in ṭha motor ṭha pakhatnak chia. Pathian nak i tangka duh deuh in ṭha duh deuh ahcun vancung ahcun nan kai te ko lai vawlei nan ca a har peng nan thinlung ba peng lai. Kannih pawl hi Pathian zaangfahnak thawngin ai thupmi thil kan hmuh cang caah mi tampi khuachia ṭhawl khawhnak power nei lomi a nei a neimi nih hmuh khawh lomi toidor nun kan tena ai thupmi kan hmuh cang. Mi ngaihthiam nun tena kan hmuh cang caah kan co bak. Kan mitthli tla lak a kan ṭhuat zong kan ngaihthiam bak hna. Kan hnulei zong ka chim pah cang kha. Cucaah cunika zongah Matthai ngan panga a hme paruk ah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai. Hi van le vawlei sertu Pathian nih hin Pathian duhnak tuah khan number one na duhnak ngan bik na chiah cun na duh herhmi vialte Pathian nih a tlinter lai. Jesuh nih Matthai ngan panga a hme paruk ah kan cawnpiak. Rak tuak ve hmanh. Rak i check. Kan hnulei ka rat lio ka chim cang bantuk khan nikhat ah nazi a cheu tal Bible ca rel lomi minute 45 nga tal Bible ca rel lo i thla minute pakua hra tal a cam lomi zumtu cu na ṭhawng kho bal lai lo a si thiam lo ti. Telephone charger kan chan lo ahcun kan hnulei ka chim cang kha ka lung ah. Ai chawn kho lo. Motor zero mileage cawk zong ah gas rawl lo ah a kal kho lo. Rawl ul thlacam a ṭha e timi nih thluachuah an co lai maw? Nemam nemam a ul pengmi nih thluachuah kan co. Voikhat ulmi nakin voi 20 mi nih kan co deuh. Mi ngaihthiam a ṭha Bawipa nih duh e ti kan theih. A ngai ṭah bu zong in mi ngaithiamtu nih thluachuah kan co cuahmah. Toidor ṭha e Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak. Kan dawt hna bantukin in daw ve lai a kan cawnpiak. A kan daw lomi dawt tiang in Pathian kawlmi nih thluachuah kan co bak. A nawl ngeih ṭha e timi nih thluachuah an co lai maw? Nemam a ngai taktakmi nih thluachuah kan co lai. Mi tampi cu kan ka lawng pe nal cu. Zeidah si khawh lai? Cucaah hika hin Johan ngan paruk a hme 38 zongah Johan ngan paruk a hme 38 zongah chimmi cu zeicahtiah vancung i ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh ti. Bawipa Pathian nih vancung in vawlei ah Bawipa Jesuh van thlah tikah hi kan bawi ṭuan dingah power langhter ding ka ra lo, a ka thlahtu ka pa duhnak tu ah ka ra. Voi kan cawn cang kha tha an tim lengmang, vancung ralkap au bal hna lo, a zam lengmang. Ai toidor ning i mi ke tiang na ṭawl dih. Khuaruahhar taktak. Sui ngun in a chuak lo, Bethlehem cawl dah kuak cu a kan tuah piak. Kha ca khan kan theihmi vialte tuah taktak tikah naite zongah DC ah vea siahre te bu ka tuah le ma kha an thlak ka Facebook ah. Zarhpini zing chiar te kan pastor te nih an kan cawnpiak mi siseh, aho nan kai nan chimmi cio siseh law, Revival Crusade nan tuahmi vialte hi theih tiang lawng si loin e si tak e i nunpi taktak u si law, zeitluk khin dah thluachuah kan co hnga. A ṭha ngai kan ti, kan i nunpi lo, thluachuah um lo. Theimi tuah taktak le mu i nunpi kha thluachuah hmuhnak bak. Laimi cu Pathian dawtnak thawngin cawnnak lei ah vanpar phanmi an tam tuk cang. Chim thiam ah ti le mah nun ah um he um lomi he kan mak tuk cang. Ahodah kan sawm lai timi tuaktan zong kan thiam tuk cang. Biangeih hrimhrim hi kan thiam ning cu biakik hi vialte pulpit cung nazi pahnih nazi pakhat le cheu phung kan chim le hi ah hin a ngeih a thiam min tam tuk cu a ṭhatnak ai lak i a ṭhat lonak hlawt si lo khin ti kan palhmi khi i tlaih peng i tuknak soiselnak a ṭhami vialte hlawt a hmang min tam tuk cu mah kha kha vancung pennak pem rih lomi zumtu thluachuah mu lo ding pawl. Sihmanhsehlaw Jesuh nih tuah a timi kan chambau tuk. Cawnnak niam he cawnnak sang he cawng lomi he kan chambau dih. I toidor u, kan i toidor lo. I ngaithiam u, kan i ngaithiam lo. Dinnak tiva bantuk luanter u, kan ding fel lo tuk. Ṭhek peng zong lili pemi lawngte. Ka nawl ngai ti kan ngai lo. Kan hihi kan miphun ning pin kan i tap dih. Cawnnak san deuh deuh keimah ti si lo te. Cawnnak san deuh deuh toidor deuh deuh. Bawipa cawnpiaknak si. Inn ṭha lo ṭha nei deuh deuh toidor deuh deuh kan tuah lo. Nu le pa hmanh nih kan tuah lo ahcun kan fale nih an tuah te la timi cu zumh awk um lo taktak. Tak tuah hmanh. Nangmah hmanh nai toidor lo ahcun na fale toidornak ding lam lo. Nangmah hmanh nih Bible carel na huam lo, na fale huamnak ding lam a um la lo eh. Nangmah nih ngaihthiam nun na nei lo, na fale ngaihthiam nun nei hnga maw? No, nei bal lo. Cu pei Jesuh nih nanmah nih nan tuah mi dep de ti hna cu. Mah nun a um nai sai lo mi chim mang mi pawl khi Bible chung lo mi chim suah mang mi pawl khi mi dep de ti hna kha kan hung kan chung cang kha. Miru si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tuah tu kha tuah i zuam u ti. Ka van duh tukmi cu i zuam u timi te kha ka duh. Kan pianthar nu an dawh Bible carel hi a zuam bak in zuam hau cu. Thlacam i zuam hau cu. Mi ngaihthiam zong tuaktan i kawl bak hau cu. Bawipa nawl ngaimi si zong i zuam bak kawl bak hau cu. Efesa ngan panga relnak 17 ah mihrut si ti hlah u mu, mi piangthar na thin na thin na ning biachim mang hlah u. Hiti bantuk maw? Nan piantharnak sau tuk cang, toidor nih nan za tuk cang, ngaihthiam nu nih nan za tuk cang. Nupi dawt thiam, fale dawt thiam, upat thiam, chungchuak fa man nih zong chuak tlak si nan za tuk cang. An aw ngei nan za tuk cang, nan piantharnak kum kua kum hra si cang. Vailam tah tang hrawng i chawh pek nai ti lo cu. Cucaah mihrut bantuk nung ti hlah u law Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tuah kha a zuam bak nih zuam u ti. Ṭhut bu hmu khawh si lo ti. Cu ruangah chanrelnak pahnihnak a ngan hlei kua a hme paruk in kan zoh ahcun Siangpahrang Josaphat Bawipa ṭihmi pa kong kan hmuh. Nan tuahmi kha ṭha tein ruat u. Zeicahtiah bia nan ceihmi cu minung ca a si lo i Bawipa ca a si. Nan biakhiahnak ah Bawipa cu nan sinah aa tel lengmang ve. Tahchunhnak ah van tuak law Khrihfabu ah Khrihfa upa kei zong saupi ṭuanmi ka si le upa meeting kan tuah, general meeting, church council meeting kan tuah te hna khin van le vawlei sertu Pathian nih kan pawng ah a ṭhu ve ko ti thei si law a dir hmanh kan dir ngam hnga mi maw? Jesuh Khrih pi cu van chim hlah law Joe Biden te pawl Putin te pawl le hi ram uktu bawi pawl vialte kan thu na sala a dir zong kan dir ngam pek la lo thinhan zong kan bia kan chim ngai la lo atu cu man Bawipa hi kan meeting tuahnak ai tel ve. Khrihfabu ca meeting kan tuah lo, Pathian ca bak ah ka tuah, ka pawng ah thu ve ti thei sala a zei thinhan zong kan chim ngai lo, bia zong kan porh ngam la lo. Atu tham cu pasal dir ve lo cu hei tim chim i hei dir tung i mu sullam nei hua lo mi hei non nok ve thlang mu. Maka ka kan hnung le kan cawng cang makha mah thlum alnak zor chin lengmang nak si kha. Mifim cu a chimmi bia ma a chimmi bia nih upatnak pek ti kha. Sihmanhsehlaw mihrut cu amah chimmi bia lila nih a hrawh timi kha ka chim cang kha le maka aning pin kan cawn ṭhan ti lai tiah ka ruah. Nan tuahmi kha ṭha tein ruat u maw Khrihfabu hna, Laimi vialte hna. Nan tuahmi vialte Pathian lung a tling hnga maw? Khrihfabu nih hruai ning, miphun nih hruai ning, chungkhar nu le va kan hruai ning, fale kan hruai hna ning hi Bawipa lung a tling hnga maw? Minung ca si lo i Bawipa ca a si. Nan biakhiahnak ah Bawipa cu nan sinah aa tel lengmang ve. Cucaah Bawipa ṭihnak cu nan cungah um seh. Nan tuahmi kha i ralring u ti. Ralring te meeting tuah u. Miphun i hruai u. Pathian rian evangelist pastor ṭuan u, Khrihfa pa ṭuan u. Nan duh paoh tlaluk lak in ṭuan hlah u. Ti cu. Zeicahtiah Bawipa kan Pathian sinah cun biading merh siseh, duhdan ngeih siseh, ziknawh siseh a um lo tiah a ti. Chanrelnak pahnihnak a ngan hlei kua a hme paruk ah ka ti kha. Ziknawh siseh um lo ti hi aw kan Kawlram khi a ning in corruption tiva luangmi si. Kawlram mi kan si cio kan thei dih. A kan ser eh a kan uktu zelote pawl Ne Win chan in mili mihrokhrol pawl nih a kan uk le Laimi zong nih kan i cawn dih cang. Ram damnak ding ah cun fawi la lo. Corruption tiva bantuk a luangmi ram si. Ti a nung taktak mi. Ziknawh siseh, duhdan ngeih siseh, Pathian sinah biading merh um kho lo ee. Cucaah cun Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu sinah saza hna le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun Pathian pennak chungah nan lut kho lai lo ti. Vancung kainak ding tu cu Fapa Jesuh Khrih zumnak thawngin vancung kan kai lai nain tuahsernak ah hi Farasi mi pawl lenglei tuahnak simi chunglei si lomi vancung pennak chunglei rami si kan cawn deuh te lai thaizing lei ah. Nan dinfel deuh lo cun Pathian pennak chung nan lut bal lai lo ti. Hi cawnpiaknak a thei ve lomi nih cun pennak le khamnak an cawh tikah upa pi zong nan kan el lengmang, aw na pem rih lo ca si e, kan rak pemh hlan cio cun kan ti cio e ka ti lengmang. Farasi mi hna nakin nan dinfel deuh lo ahcun Pathian pennak chung nan lut lai lo ti. Tahchunhnak ah fak deuh ka van chim tuah lai. Hi kan church chairman le pastor hruaitu an si hna. Dawt deuhmi nan nei, dawt lo deuhmi nan nei, len duhmi nan nei, len duh lomi nan nei sual ahcun kha bialo bak si ko la cu. Dinfel lo bak. Sinain Bawipa vancung pennak pemh cangmi cu Khrihfabu ai khat te dawt ti. Thluachuah na hmu hrim lai, na hmu lai. Keimah hi Pathian tangka nakin Pathian ka duh deuh. Minthannak in ṭha lo ṭha. Zei susi dawr nakin Pathian ka duh deuh. Ni kan nan chin ko dang inn ka caw cang maw cu cang lo ka thei lo. Hi ka kum 20 le kum thum reng lo kum hnu inn ka cawk mi si cu. Cu hlan vialte sifah kai ham. Sal sinak kai ham. Tu chun ni hin aw Pathian hmai ah minung pahra hmai din thlak lai pakul hmai din thlak le let hna la. Pathian nih ngaithiam na toidor ti ca i toidor ko u. Minung a thong hmai bu an cawi hna kha. Cu hriamnam kai ken cang le vawlei cung hman ka tei bal la lo. Ngaihthiamnak hriamnam ai ken cangmi Bawipa nawl ngai cangmi le ai toidormi pawl hi vawlei ah Satan nih a kan ṭih cemmi kan si cu. Cucaah hika hin Jeim a ngan pakhat a mi 22 ah a bia kan thei paw a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia nan theimi cu a tuah tun tuah deuh u ti. Tuah taktak. Tuan kan cawnmi zong hi a tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co lai, a ṭha ngai te thluachuah nan co lai lo. Kan nung ka rat lio te ah khan kan cawngmi vialte kha a tuah i ai nunpi mi thluachuah nan co cuahmah lai i a ṭha ngai timi thluachuah nan co kho lai lo. A free ngah lo. A bia thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk hi an si ti. Mi pa nih thlalang ah bi i amah le amah aa hmu. Ṭha tein aa zoh i zei ka lo ti kha aa philh. Biakinn na rat lai ah thlalang nai bi nai bi tikah na rak ra ka hin zei ka lo timi nai thei ti lo. Kha bantuk khan si a theimi a tuah ṭung lomi kha te. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i tuzan kan cawnmi ah hi rak i check ve rak i bih ve. Nangmah ca te ngai, na fa ca, na nu ca, na pa ca ngai hlah ngai hlah. Khrihfa pa ca ngai nangmah ca ngai. A dammi nih a zawmi kan thlop khawh hna. A zawmi le zawmi ai thlop kho lo. Ngaihthiam nun nei veve lo mi a si kho lo. Meeting tuah kan i si lai. Kan nung ka chim cang ka. Ngaihthiam nun nei cangmi toidor nun nei cangmi Khrihfa pa 12 um law bia zong ai el kho lai lo i si kho si lo te. Pathian nih kan Kawlram pi damter ai tim lo, miphun damter ai tim lo, American pi damter ai tim lo, Khrihfabu innchungkhar damter ai tim lo. Nangmah pumpak pakhat dam hmasa. A dammi lawng te i ton tikah cun tuk ca. Ho ai si kho lai. Cucaah cun mi a luattertu nawlbia tling chungah thawngṭha kan chimmi nawlbia Bible ca kan relmi ṭha tein a nun ai tah i a ruat peng i a theihmi kha phil lo in a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek ti. Bible ah fiang lo. Ve aw Bawipa nawlngai na kul in na co na chung ai khum tikah toidor na kawl in na co tikah ngaihthiam nun na kawl in co tikah rawl na ul cuahmah bal na rel tikah na thluachuah a tomtom na fale na an pian thar dih chim ngai dih lei thluachuah van thluachuah van mu tikah cun e a phu tuk e hinak man in rak tuar deuh awk a phu ko e Khrihfabu ca rawl ul a thluachuah na van co tikah hinak man in rak tuar deuh ning law ṭha na ti caan phan te lai temtuar nun nei cangmi kanmah pawl nih kan thei temtuarnak phen ah a thluachuah ngan tuk cun a tuah a theimi kha philh lo te na ruat i a tuahmi pa cu a tuahnak khan Bawipa nih lawmhnak a pek bak a ti cucaah hi a ṭhami thil hi ka tuah awk si ti a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual a si ti Jeim ngan pakhat a hme le sari ah mi ngaihthiam a ṭha te ko ngaithiam bak lomi zudin sei lawng sual si lo te Toidor a ṭha ti ai toidor bak lomi. Hi Pathian duhmi ti a thei tiu te ko tuah lo bak mi misual an si e ti ve. Sualnak timi phun tam tuk. David siangpahrang nih hi hi kan hnunglei tlawmpal cu ka chim nain ka van peh ṭhan ta lai. David siangpahrang nih a fapa Solomon ro a vui. Kei zong nih ka kalnak paoh ka chimmi si ko. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a me pathum ah Cun zei na tuahmi paoh ah le khuazei lei paoh in naa mernak ah na hlawh a tlin nakhnga kha maw Laimi vialte hna ram thumnak khoika ram hnihnak kan umnak zongah hmailei future kan lai ah hin kan hlawhtlin nakhnga ai khat. Solomon Solomon hi mi zei bantuk dah si? Milian ngan taktak fimnak le rumnak tah cawk lo nei mi pa. A pa David te zei bantuk pa? Profet a mak tuk mi pa. Ral do thiam pa khuaruahhar mi men lo pa. Cu ni cun a fapa ro vui tikah na tuahmi poah ah khuazei lei paoh in naa mernak na hlawhtlin nakhnga Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beuhmi kha na zulh hna lai. Kan i cawnpiakmi vialte Baibal ca kan relmi vialte kha na tuah taktak hna lai. A phungbia hna le a phunglam hna kha le a hngalhternak hna kha na ul hna lai ti. Na rel tikah na rel sawsawh lai lo. Na relmi kha tuah taktak, nunpi taktak dingah na zulh hna lai i na tuahmi kip ah na hlawh a tling lai. Ah, ka duh ning cu Bible hi um hlah selaw kei cu mihrut ka thi lai. A fi a hrutmi zong kan fimter ti. Bible hi na rel tikah tam tuk rel i tim hlah. Na rel ciami tu khi fiang lak pemh lak in nolh lengmang la thlacam tuah. Bible tlawmte kan pem ning kan leh dih cek cu. Cheu cu Bible an rel tikah an rel an rel tampi an rel i ka chuah cang ti pakhat ah nunpi hoi lo. Ka bantuk ka ṭha lo cu. Rel mi nih khat i nunpi kan hnulei ka chim cang kha. Cu ruangah ka hin Joshua ngan pakhat relnak pariatnak ah Zoh le nu le pa man nih Bible carel huam lo telephone lawng zoh peng ahcun kha kan fale cu lo tlaus cang lai aw. A huam la lo. Joshua ngan pakhat relnak pariat ahcun hi phungbia ca nih hin na ka chuah tak hlah seh. Keimah nih ka ti tawnmi cu Pathian hmai le minung hmai ah pasal ṭha nusal ṭha si duhmi cu Bible ca ai ṭhen lomi kan si lai. Bible cu vancung kong hell kong eh scientist man hngal kho lo lawyer man hngal kho lomi Bible si. A rel pakmi kan si lai. Jesuh ke ram ah kunmi kan si lai. Hi phungbia nih na ka chuah tak hlah seh ti ka uar Bible nih na ka chuah tak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga Bible ca na relmi kha tuah taktak dingah ralring tein um. Chun zan in mah cucu na ruat lai. Eh, Bible hi um la selaw Pathian biak zong kan thiam lai lo te. Bible in Pathian nih minung kan kawl. Kum thong kan le kum zanga le kum sawm nga rau in ṭialmi si. A ṭialtu zong nih khat lo, a khua zong nih khat lo, a minung zong nih khat lo. Pathian nih a chawnh hna ning in an ṭial. Cu Pathian nih thaw chuah hnawh ti si. Cu ruangah chun zan in na ruat lai, zeicahtiah khi tikah na lam a tluanter hna lai i a tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. Bible hi minung kan fimnak si cu. Cu ruangah cun pei Timote kuat hnih a ngan pathum he leiruk zongah Cathiang i a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi si. Biatak cawnpiaknak ca le palnak cawnpiaknak alnak ca le palmi remnak ca le ding te nunnak cawnpiaknak ca ding a ṭhahnemmi si. Kannih pawl hi aw Pathian zaangfahnak thawngin nikhat ah nazi panga hna bal ca kan hmang cu. Pathum hna pahnih hna ka nupi a rak phak lai le nikhat ah nazi paruk pung hmaan peng ka rel cu. Rawl ka ul tuk nak ah ka keng te hna a thling to dih mi ka der tuk nak ah te te long tang mi cu. Pathian nih an hman en ti tikah a kan hmang sawsawh lo te. Kan rak tem tuar mi vialte eh khuaruahhar taktak. Khari a thluachuah ka pe si ko cu. Cucaah cun Bible cu vancung kong, hell kong, thinlung hman ning, Khrihfabu hruai ning, nupi le dawt ning, vale upat ning, fale cawnpiak ning, eh, ai ṭial dih. Kan i palhmi vialte remh ding te nunnak ca ding a ṭha. Cucu na rel lo cun Pathian he an ti bal lo kha. Zero na mai ka chim peng ti si ahcun Khrihfabu tampi hi Bible carelnak in telephone zoh an huam deuh. Lungrawk bak. Cun chungkhar pumnak tu an daithlang tuk cang. Ngakchia bia ti lo ko na hi hrawng hrang in kan huam lo ahcun kanmah pawl zong Bible ca kan rel lo cun kan tla thluahmah, thla kan cam lo rawl kan lo kan tla thluahmah ko cu. Bible ca kan rel deuh deuh thla kan cam dun kan cawng kan ṭhang thluahmah ve cu. Rawl kan ul kan ṭhawng tuk cang cu. Thlarau le mu. Kha a sau sual lai caah ka van lanhtak pah ko lai i. Oh, hika pakhat te. Bawipa phung cu a ṭhat a tling. Salm fung lei kawrelnak pasarih ah nunnak thar petu a si. Hmuhning thar, ziaza thar ah Bible tlang kan te van pem ah ai thleng thluahmah ko. Bawipa nawlbia cu bochan awk tlak a si. Fimnak a baumi fimnak petu si ti. Eh. Bawipa phung cu hmaanmi a si. A phunglam a zulmi cu lung ah lawm kha ka sermon lai lo. A nawlbia cu dinnak le tlingmi si. Hngalhthiamnak lungthin pe khotu si ti. Khrihfabu hruai ning tiang ai ṭial dih. Meeting tuah ning tiang ai ṭial dih. Miding midang rawhnak khua khang lengmang mi hna nanmah oi nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh an hrawh hna lai ti. Isaiah 50 relnak hlei kata Khrihfabu ah mi lungfahnak khoika khoika nan umnak ah thil ṭhalo a tuah lengmang mi mi lung rawhralnak a tuah lengmang mi hna nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna lai. Thil ṭha tampi na tuah vei mu. Oh, ka van kal ṭhan ta lai. Cuahcun nan tuahsernak ṭhalo hi nan zun ṭhan lai, tuahsernak nan ṭhami nan zun lai. Cucu Bawipa hrimhrim nih nan cungah a tlunter lai i temnak nan in lai. Atu aw, e kan fale chim an ngai lo e. Kan fale an piangthar kho lo ee, kan innchungkhar kar America kan ram kan um ko nain innchungkhar kar kan dam kho ti lo nan timi vialte khi nan tuahsernak le nan lungput nih a chuahpi mi lo Bawipa nawl nan ngeih lo mi theipar lawng te. Eh, annih chung khi thluachuah an tong ee. Tuahsernak lungput ṭha mi lawng te nan si ve. Cucaah cun nanmah le nanmah i hleng hlah u ti. Pathian duh lomi tuah hi Pathian hlen cu. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. E kan hnung ka chim cang kha. Oreng na tuh, oreng the na ei lai. Hling na tuh, hling na hling na zun lai. Mi na lawmhter lengmang hna, ka ong na tong lai. Mi ngei na chiatter lengmang, mi van chia bak na si. Na pianthar zong thar lo, na pianthar. Cucaah cun Mi cung i Pathian dawtmi Khrihfabu nan nih cu mu na nupi cungah ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cun ṭhatlonak tuah hlah. Santlaihnak nei lo, na zun lai. Na va cungah ṭhatnak bia na chim ṭung lo, alom na va ai lawmnak ding na tuah khawh ṭung lo cun a ṭhalomi tuah hlah. Na cei ko la cu. Cucaah nan Khrihfabu chung zongah mi a lawmter khotu thil na tuah khawh ṭung lo cun a ngaihchiatnak ding zong chim hlah, a tuah hrim tuah hlah, na cei la. Na zun te la caw. Mi lungfahnak tuah hlah, an i lawmhnak ding tuah i zuam. Pulpit cung zong mi lawmhlonak bia chim hlah. Pathian zong nih a cohlan mi minung zong an i lawm ding mi lawng chim. Tuah. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih ti. Khrihfabu chungah, miphun cungah, hawikom cungah, nuleva cungah, fale cungah ṭhatnak tuah ba hlah u sih. Galatia ngan paruk me pakua. Cucaah awai wai a the kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan phan ve ko la. A theitlai nan zun te lai e ti. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah i zuam u sih ti. A zuam bak kan zuam a si. A ra laimi hmailei caan ahcun Pathian duh lomi tuah hlah. Pathian duhmi lawng tuah. Na va duh lomi tuah hlah, na nupi duh lomi tuah ve hlah. Zeitluk dah thluachuah kan co lai. Pathian duh lomi tuah hlah, a duhmi lawng tuah. Tuahnak kong tuzan hi kan cawng. A lung chung i huatnak cucu ka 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 ruat tukmi cu ṭhatnak tuah kha i zuam u sih. A zuam bak philh hlah. Mi cungah ṭhatnak kha tampi in tuah ko sih. Kan nupi le cung zongah, kan vale cung zongah. Kan fale zong nih kan nun i cawn ding bak in nun piak hna usih. Zeitindah thluachuah mu lo kan um khawh lai? A lung chung i huatnak ummi cu hlennak in a thup lai nain a ṭhat lonak cu mi zapi pumhnak a lang lai. Phungthluk bia ngan 26 mi 26 ah na ṭhat lonak ne mi huat neihnak lungput ṭhat lonak cu na thup lengmang ko lai nain a theipar a lang te ko lai. Lih ngah lo. Na lung chung vialte remh ding kong kan hnu kan cawng lo tu tara kan cawn lai. Pianthar nun hmuhning rep, lungput rep, sersiam nun cawn. Mah tikah hika hin a lung chung i huatnak ummi cu thlennak in a chim lengmang ko lai nain a thup lai nain mizapi pumnak a lang lai. Midang tlaknak ca khur a comi cu cuka cun amah tla lai kha. Midang nennak ca lung a hril cu lung nih amah nenh lai. Eh, Haman zong nih Mordecai thlainak ca dingah dong 50 tung a bunhter hna. Amah an thlai. A fal zong tha dih hna. Judah mi nih kata thah pet ding in order chuah tim. Siangpahrang Esther le siangpahrang nu Esther le Israel mi Judah mi vialte rawl an ulh. Anmah miphun tu thah dingah siangpahrang thlen dih cang, thlen ṭhan. Cucaah Solomon siangpahrang nih Simai kha a timi cu siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a me 44 ah nangmah nih ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte kha na lung chungin na hngal ko. Cucaah na ṭhatlonak cu Bawipa nih nangmah lucung lila a kirter lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih 44 ah. Simai cu Absalom i ralkap pa si. David hi zei bantuk minung si ti thei lo caah a duh ding parak sual. Solomon nih ka pa David cungah ṭhatlonak na rak tuahmi vialte a tuahtu nangmah nih thei dih ko khah. Na tuahmi cu na lu cungah a kir dih lai. Nannih Khrihfabu zong nan tuahmi na lu cung kir dih lai. Pathian na tawng kho lo, na muai kho lo, kan dawt tuk ti lo, khuazei na dawt khawh lai. Minung hawi cung i vawlei cung kan nun lio i ṭha mi lawmhter mi huat nei lo te hna nuam tuk cu fel te nun kha Pathian duhnak tu a si. Cu ruangah Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli te kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a ceih dih hna lai. Phungchimtu a ngan hlei nih a me hlei li ah a thli tein thil tu a ngah lo. Zertian a ngah lo, miphun chung zongah, miphun i hruainak zongah a ngah lo. Khrihfabu zong a ngah lo. Nan tuahmi vialte a thli tein a ṭha chia bia a ceih dih hna lai. Phungchimtu ngan hlei nih me li Hebrew ngan pali a me hlei thum ahcun Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in amai an lang dih riar i amah sinah cun kan kong kan i chim cio te ko lai, kan i chim cio te lai. Jesuh nih kha na tuah kha na tuah ti lai lo, nangmah te na chim te lai cu. Vawlei cung na tuahmi vialte chiah ta ding lo a lang dih te lai. Biathlam ngan 14 relnak 13 ah vancung in aw pakhat ka theih i ṭial tuah. Khrih zumbu te na thimi cung lunglawm men si a ti. Thlarau nih a si hrimhrim lai. An rian ṭuannak nih khan a zulh hna lai i rian an ṭuannak cu an din cang lai ti. Pastor evangelist Pathian rian kan ṭuan kho ti lai lo. A ṭha kan rak tuahmi nih a kan zulh lai, a chia kan tuahmi nih a kan zulh lai. Mi piangthar vialte a sualmi nan sual ko lai lo. Na van thi bak in an zul dih lai. Khrih hmai ah biaceih kan si ti lai. Hi ka zawn ah hin Samuel pahnihnak a ngan 11 a ningpi na zoh ahcun David nih Uriah nupi Bathsheba ihpinak kong kan hmuh. David cu ralram ah kal duh loin i siangpahrang ṭhutdan a ṭhut ko caah Jerusalem a ṭhut ko caah Satan nih a luhhnawh i amah nupi in um ko nain mi nupi Bathsheba ihpi ciammam. A tawinak kan chim ka duh caah David a hrol ning cu khi Uriah cu a va lakter hna i na nupi sinah um ko i di na ti. Ka tuahmi vialte Pathian nih a hmuh ko ti a ruak rak thei lo. Uriah nih le ka pasal hawi ralram kal lio keimah ika hin ka nupi sin kum lai lo te. A nupi sinah a lut tu lo zu ding sawh. A zoh peng a lu lo tik a lungdong i ni thum hnu ah ralram a va kir ṭhan. Job ca kuat i Uriah hi ralrak a hrannak hmun Satan rak kalter. Chim duh cu rak that hna seh. A ti ning tein an rak thah. Cu tikah Samuel pahnihnak a ngan 12 a ningpi kan van zoh tikah Prophet Nathan cu David sinah Pathian nih thlah cang. Cun Bawipa nih Nathan kha David sinah a hei thlah. Amah sinah cun ra i khua pakhat ah hin mipa pahnih an um i pakhat cu a rum saṭil run thah cawk lo nei tampi ti ko sih. Mipa pakhat cu tuu a cawk i a fale he kheng nih hrawm a pom tawnmi si fanu bantuk tein ai neihmi te um ee. Mirum pa nih cun khua la van neih tikah amah turun chung i that lo bakin numei nu tuu pakhat te cu a thah piak ti. David nih cu bia van theih tikah cun panganak ah khan cun mipa cungah David cu a thinhung ciam a thinhung a alh ciammam mi ti. Nathan sinah cun Bawipa nih a nun bangin mah thil a tuahmi hi a thi awk aa tlak. Hi thil a tuahmi le zaangfahnak a ngeih lo caah tuufa pakhat cu tuufa pakhat a let li na cham awk si. Cu tikah cun profet Nathan nih zeiti mipa cu David nangmah hin a si mah hngal lo pa. Nangmah cu Israel mi siangpahrang ah chiti kan thuh. Saul kut chung kan chuah. Saul nupi dawdawh vialte nangmah kha pek na si. Tawinak kan chim ko ning. Zeicahdah ka mit hmuh i ṭhat lonak tuah awkah Bawipa ka bia cu na ka zawmtaih. Hit mi Uriah cu vainam in na tuk i a nupi cu nupi ah naa lak. Amah cu Ammon mi kut in vainam in na thah. Ralram ah kaltermi kha nangmah nih na thah, na kut na khi hna kut na thahter hna ti. Cun nangmah nih na ka zomtaih i Hitmi Uriah nupi kha nupi ah naa lak caah vainam cu na inn in ai ṭhen lai lo, ai ṭhen bal lai lo ti. Zohhmanh law, ṭih a nunning Pathian hi mu. Ṭha tein kan tuak lo, ṭha tein kan tuak lo. Thil ṭhalo hi tuah hlah. Atu American ah ṭihnung tukmi cu mi nupi tong, mi va tong le bang hi cu zudin the ta chunawk ṭha lomi chiatsernak cu ṭih a nung taktak mi zun lo nga lo. David le bang cu a thah tak cu ruangah David nih a pa ralkap vialte thah ding a kawl dih hna. A pa ralkap vialte thah dih amah nih Israel hi uk timh. Vainam he rang cu ralkap tampi ralkap nei. A fanu Tamar kha ai dawh tukmi nu kan hung ka chim cang kha. Amnon nih a duh tuk i ka dam lo rawl rak ka pe ti tikah a va kal i a rak tlaihhrem. A thin tuk i rawl dangnak tu Amnon cu Absalom nih a cik nam ti a tan dih kha. Vainam hin ai ṭhen bal lai lo ti cu. Absalom a ralkap David pa nih ral, ralkap tampi nih a pa ralkap vialte tha dih tim hna. Ai ṭhen ti lo tu. Ṭih a nun khawh ning. A van ti ṭhanmi cu hi bangin Bawipa nih zohhmanh nangmah innchung lila ṭhatlonak nangmah cungah ka tlunter lai. Na mit kaa hrimhrim ah na nupi le hna cu ka lak hna lai, na innpa ka pek hna lai. Hi hihi ka hmuh hnga ah hin na nupi le cu an ihpi hna lai ti. Ṭih a nung tuk. Nanmah Indiana zong ṭihnung tuk hi. I phoh pian tam khawh ning. Mi va tong mi nupi tong chiatserhnak na zul la zul lo nga lo. Bawipa lungtling te nan ol i fel te nan lo cun na cei la. David na siai ti a ngaithiam lo, pastor a kan ngaithiam lo, if na ngaithiam lo. Hell tlaknak si lo, nun chungah zun ṭhan. Cu ruangah cun pei ka zong ah hin David a nupi pahra cu Absalom nih ihkhun cungah kai hnawh hna, a ihpi hna, a pa nih ṭih tuk holh ngam nemam lo. A fapa Amnon zong Absalom nih rawl dangnak tuan ah nam tein a cik dih le a holh ngam lo pa nih ṭih tuk te. Aho tuahsernak David na siai ti a ngaithiam lo. A cei u kha. Tuchun ni mi tampi American ram zong zong hman ṭih nun khawh ning hi. Pastor fa zong an sual dih cang eh, pa, eh, evangelist fa zong mu. Hallelujah timi fa zong an sual dih cang hi oh. Zei ruangah? Piangthar thla munak si lo. Piangthar lungput ṭhalo. Mi lungfater mang mi. Bawipa duh lomi sual nan nei ko la. Ṭihnung tuk te. Biakinn phan duh lomi dah pei tam tuk cang hi. Kha cacun ka hin a timi cu nangmah nih na ka zomh te i mi okay. Hi bangin Bawipa nih ti zohhmanh na innchung lila ah ṭhat lonak cu nangmah cungah ka tlunter lai. Na mit ka hrimhrim na nupi cu an lak hna lai i pi hna lai. Ti bak ko. Zeicahtiah nang nih cun hi thil hi a thli te na tuah. Pathian ma thli te tuah nga lo Malaysia i ka kan i UN pawl kan dih hna bantuk Pathian dih nga lo te. Sihmanhsehlaw kei nih cun Israel mipi hmai chun ceu ah ka tuah ve lai. Bible ai rawk hlan lo caan dong hlan lo David sualnak cu a lang kho ti eh philh khawh si ti lo. Na ṭhat lonak hi Pathian nih theih dih. Malaysia rawra saram tlon kan tlonmi zong Pathian ai cinken dih. Na dinfelnak, na tuahsernak ṭhami vialte a phil lo, thluachuah nan leh lai. Pianthar nu ah duh paoh ummi kan tam tuk. Mi lungfahter zong zei rel lo. Ah, kan tuahsernak ṭha lo tuk. Sihmanhsehlaw mah hi na tuahmi thawngin na ka zomhtaih ngaingai caah Na hrinmi na fapa cu a thi lai. Tiah Nathan nih cun a ti cu. Bathsheba nih a hrin piakmi a fate Bawipa nih a thah piak. Le kan hnulei ka chim bantukin David cu zei ruangah dah Pathian nih keimah duhning in thinlung a pumi si ti ne. A sualnak ai ngaihchih tuk ah nisarih chung ṭuangro a tho lo bakin thla cam. Bawipa sinah sual phuannak le a fa nunnak ding ah thla cam. Sihmanhsehlaw Pathian nih lo a fa cu a tha piak ṭhiam. Aa ngaihchih tuk a ka nawl sualnak dang a tuah ti lo ti. Cu ruangah cun David cu Pathian nih thluachuah pek ṭhan i keimah duhning in thinlung a pumi si ti. Na tuahmi thil ṭhalo hi na thei maw ṭihnun cu. Cuai kan kan va kal ṭhan lai. Pathian kan Pa cu Khrih thawng nan lawmh caah nan tuahmi thil sana seh nan chimmi bia sina seh Bawipa Jesuh min si dih ko hna seh. Kolosai ngan pathum me le sarih na tuahmi vialte hi Jesuh sunparnak ca ding ah na tuah nangmah sunparnak nangmah credit neihnak ca ding na tuah Pathian credit Pathian na credit na pek. Sihmanhsehlaw zei thil nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak ca siter ko u ti. Korin kuat khat a ngan pahra mi 31 ah Korin kuat khat a ngan hleiruk a hmelei thum ahcun lungfim tein um u piangthar pawl hi lungfim tein u tlaburbar in um hlah u ti cu nan tuahmi kha Tasalai nan zumnak ah fek tein dir u ral ṭha um law thazaang ṭhawng um u hiti sui ko nak dingah thlarau tirawl tampi ei hau Bible ca tam deuh kan rel hau thla tam deuh kan cawn hau nun kan cawn hau Cu tikah thlarau ṭhawmi rawl kan ulh tikah a van timi cu nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in tuah u ti. Tuahnak kong kan cawn caah. Na tuah Pathian i dawtnak si dawtnak Pathian si. A si ahcun cu hlan na tuahmi vialte hi na chung ummi Jesuh cun na tuah maw? Pathian thei lomi nih thil ṭha an tuah bantuk na tuah sawh. Jesuh ai tel lomi, dawtnak ai tel lomi, Pathian sunparnak ca ai tel lo i na tuah sual ahcun Khrihfabu chungah na tuahmi vialte hi an in soisel tik na thinhang cang lai. Keimah ca si lo, Khrihfabu ca men si lo, Jesuh ca Pathian ca si na ti tikah cun nehsawh thlanglamh na ton zongah Bawipa sin nai lawm kho la keimah nih ka phak cang cu. Cu ruangah Pathian tel lo i tuahmi pawl hi cu ruah taktak lo ahcun ka rak tipi hna, ka tuahpi hna, keimah um hlah ding lo na ti dih lai. Pathian nih credit a co ti lai lo, Pathian a cung thi hna lai. Jesuh nun a nei taktak mi vancung pennak chum cangmi cun kan tuahmi vialte Pathian sunparnak lawng te si dih. Kanmah hmangin Pathian muisam a lang cu. Kan hnu, kan mai, kan aw, kan kut tiah Jesuh mui lang dih cang cu. Kanmah level in kan si, nan level cio nan si ve lai. Cucaah hika hin Korin kuat khat a ngan pathum a hmeilei khat ah zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hramcak khan a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk ding um ti lo ti. Kan hrampi cu Jesuh. Jesuh chungah zeizong vialte tling tein Bawipa nih chiah cang. Cucaah cun Jesuh min in zeizong vialte hi thlacam zongah Jesuh min cam hau. Jesuh lo cun pa sin kan phan kho lo. Cuahcun Jesuh chungah i lak si cu. Kha bantuk a si ve. Le vawlei cungah Khrihfabu chung kan dirnak vialte ah hin a cheu nih tangka tampi nan thawh, tlawm deuh nan thawh, nan ca nan pek, cheu pe lo deuh nan ummi vialte hi Pathian ca nan timi vialte hi ti. Jesuh hmai men hneksak a si lai. Pathian ca nai pekmi vialte. Cu ram chung i saknak ding saknak thilri caah cun a cheu nih sui maw ngun maw lungvar mansung maw an hman hna lai. Cun a cheu nih di maw capawl man hman hna lai. Ti cu nan tuahmi vialte kha mu kha kha khan aman kha a van khiahmi bantuk si. A khiah timi cu nan pekchanhmi ning hoih cio kha mu sorry. Cun an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih langhter hna lai. Jesuh hmai an lang dih te lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuanmi kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti kha a langhter hna lai. Jesuh hmai biaceih kan si tikah mei in test te lai ti. Vawlei cung i zumtu nih kan tuahmi vialte khi mei in test te lai. Jesuh ai tel lomi, dawtnak ai tel lomi, Pathian sunparnak ca si lomi paoh kha mei nih kang dih lai. Vancung ah sui le chin he min ṭhatnak ah na co lai lo. Vawlei zongah thluachuah co ding zat na co kho lai lo. An sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih langhter hna lai. Zeicahtiah cu mi nih mei nih cun an rianṭuanmi kha hnak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti kha a langhter lai. American ram ah surgery an kan tuah lai ah kan angki an kan phoi dih i kuapi an kan luhter i electric an van hme tikah kan thikal zong a lang dih kan thahri zong a lang dih bantuk khan mei in test te lai. Na tuahmi vialte hi Jesuh hmai ah a lang dih te lai. Na ral ṭha hlah. Ve aw, na thih hnu na fale chan tiang khi na zoh la cu. Nangmah chan lawng na zoh lai lo. Hmailei kum hra kum hlei nga na zoh lai cu. Pathian duh lomi kan tuahmi kum hra kum hlei nga a kan zunmi tam tuk cu. Hi an thei lo cu aw. Atu hi na ti lai lo, khe muri lomi na tuak peng hau cu. Vancung pennak cu thumi ro thil ka ti kha. Na fanu nih va neih te ding an fa tiang in na tuak hau cu. Dinlonak thlaici ne tu cu na zun ko lai kha. Cucaah cu nika hin a timi cu inn saknak ding hram ah hram cungah pakhat nih inn a sak i cu a sakmi cu mei nih khan a hrawh khawh lo ahcun cu pa nih cun laksawng a hmuh ko lai a hmuh lai. Asinain ahohmanh nih a sakmi inn cu a kangh dih ahcun cu inn cu a sung ko lai. Mei chungin luat bantuk a si lai nain amah cu khamh si lai ti. Khi ka khin hell tla ding nih tel lai lo. A piangthar ciami lawngte vawlei cung kan tuahmi kha a lang dih ti lai. Cucaah tuahsernak ṭha a biapi taktak. Piangthar pawl hi kan tuahsernak ṭhalo tuk kan ṭhalo tuk. Lu a ngan paruk a hme 46 ahcun zeicahdah nannih nih Bawipa Bawipa nan ka ti len ko kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo ti Jesuh nih. Maw Khrihfabu Pathian dawtmi Laimi vialte hna zeicahdah Bawipa Bawipa tiah ka sin nau lengmang kan cawnpiakmi hna nan tuah lo. I toidor u nan i toidor lo ngaithiam nan ngaithiam lo i upat u nan tuah lo. Bible in kan cawnpiak hna, pastor kan thlahpiak hna, evangelist kan thlahpiak hna, na tuah lo. Ka sin a ra i ka bia ngai a ngai a zulmi zeidah a lawh kan hmuhsak hna lai ti. Lung cung ah in sapmi pa bantuk si ti. Lung cung in sak cu tuak lo, lung cung het chet. Mizoram kam in thei khur kan caw tikah thirfung kan din tikah thirfung lianpi kan hrol tikah thlipi zong na fenh kho lo te. Kanmah pawl hi tangka bantukin lem khawh kan si lo. Minthannak in lem khawh kan si lo. Sushi dawr lem khawh kan si lo, ar inn zong lem khawh kan si lo. Vawlei cung i a tlungmi vialte amen kan pek khawh dih. Kanmah thi ve zong amen kan pek khawh. Kan tonmi vialte amen kan pek khawh dih. Khuaruahhar si cu. American kan ke tang kan chia cu. Asia cu kan piangthar ko nan state pakhat man kan tei kho lo hi. Tangka duhnak pakhat man kan tei kho lo, tangka sala kan tang bih cang hi. Vancung thluachuah muh cu fawi bal lai lo. Cucaah cun mi ngeihthiam lungcung khur cawh. Toidor a nawl ngeih rawl ulh Bible ca rel lengmang. Lungcung khur cawh. Fik ti na buin tikah cun thli a hrang ti a lian a fen kho lo vawlei cung mi te a fen kho ti lo. Sifa nih an tei lai lo, rum nih an tei lai lo cu. Vancung kutka on piak na si lai. Cu hnu ah sihmanhsehlaw ka bia thei nan a tuah ṭung lomi cu these cung i inn sami bantuk an si ti. Theihnak an za ngai lai. Pulpit ah necktie su te kan i dawh ngai ko lai. Dawh zawn taktak kan nupi le hmai kan i dawh ti lo. Rianṭuannak motor cungah meeting tuah kan i dawh lo. Nimam nimam. Capo ah ka chim tawn kan pakhat kan hawinu nih a ka chawnh le kan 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 pa cu pulpit cungah thawngthan a thiam ning le sermon zong a thiam tuk ti. Inn chungah cun ka ca hin a rit cemi ka ca kei bantuk si ti cu. Hei tuak hmanh. Ani chung le hi minung pali American an um le kei ka chung le hi keimah lawng ka si le ka nu le ka pa ka chung le tang ka kuat ding ah a rel hna lo ti cu. Cu bantuk hru cu ve cu cu. Cu pulpit zong ah necktie su te dong ang meeting ah vuak ngam mi kan tam tuk hi. Zei tla chuam in a chim le fungfek dah na zun lo ak timi si cu. Pulpit cung i dawh ngai tung meeting ah na ngam zat ngam i tawng si tim pawl cu. Pathian duh ning a nung rih lomi mi piangthar pawl. Cucaah pakhat le pakhat i bawmh le omak cu cheri si. Thli hrang vawleipi thli hrang kan thi hlan lo thli hrang peng la. Vawlei nih pressure kan pek peng la. An tei kho hna lai lo ti. Zei keimah tei khawh si lo. Pathian ṭhawnnak nih kan umpi. Kan hriamnam kan tuk cang. A cheu cu tangka duhnak pakhat hmanh kan tei kho lo tuk hmanh. Tangka ting khat neih, ting hnih neih duh, ting nga half million, 1 million neih. Dih kho ti lomi Satan nan vorh hnawh na le nan thi lai ni tiang nan kawl la pakhat hmanh nan duh tling nga lo cu kha. Ka bantuk kan thlah hnawh hna lai ti Pathian eh mu Pathian nih kha kha kan hnu zong kan cawn cang kha nawl ngeih kong ah. Pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak si ti. Hebrew ngan hlei thum renak hlei ruk ah nan Khrihfabu ah pakhat le pakhat i bawm le i ngaihthiam. Pathian duhmi pakhat cung cio tuah mi lungfahter lo. Philh hlah u Pathian lung a tongmi raithawinak si ti. Kan duh taktak. Hebrew ngan hlei thum hi ling ah mu. Cucaah donghnak lei kan van kal lai i Kain le Abel kong te kan zoh tuah lai. Genesis a ngan pali relnak pakhat ah Kain cu lo thlo a si i a lo chung a thuak bik a ṭha bakmi kha a rak put hna Bawipa pek. Bawipa nih cohlang duh lo. Abel nih cun a saṭil a hrinmi a hmasa bikmi a sa ṭha bakmi kha a van thai a van pek ve. A cohlan bak. Abel a laksawng cung ai lawm Kain cung ai lawm lo. Zia pek ve ai lawm hnga lo. Aho nih chimi zong ka thei bal lo ka chim ve. Sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan cun a lung a si lo. Kain cu a thinhung i a hmaichia ti. Cu tikah Bawipa nih Kain cu a thawh i zeicahdah na hmaichiat? Na thinhun na hmaichiat? Ṭhatnak kha rak tuah law na mer ko hnga ti. Ṭhatnak rel cawk lomi piakthar nih kan tuahmi a theitlai kan zun tikah hin aw nai nua na mitthli tla ti lai kha. Ṭhatlonak na tuahmi na van zun tikah cun maw ka nu ka thi cang lai na ti na ṭap ti la kha. Tuahmi zun si cu. Cu ruangah ka hin ṭhatnak tuah ziah na thin na mai chiat ṭhatnak kha rak tuah law na mer ko hnga ti. Cu hlan nan mi ngaithiam ding nan ngaithiam hna maw? Nan i toidor maw? A nawl nan ngai maw? Ṭhek pek zong kan dingfel maw? Kan chukchuak fale zoh sun kan tlak ma mi lung kan fater ma tuak hman tuah hlah tuah hlah. Amah belte ka zawn ah pakhat van chim ka duhmi cu hi lio chan vegetable raithawi phung si lo Pathian i duh lo. Sathi lo lo arak zo lian vegetable salam pek salam zei dah Pathian i duh lai. Duh lo. A neih zong nei lo zong ah thuro tal zeidah tu anung mi still raithawi ding simi khi vegetable pek hur cu. A thinang nangmah duh bo Pathian biak nga lo ti ka chim duhmi si phone cu. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na rak tuah caah sualnak nih cun nangmah cu sahrang bantukin an baw ko ha ṭihnun khawh ning hi. Ṭhatlonak na rak tuahmi vialte, mi lung na fatermi vialte, dinlonak na tuahmi an bawh ko he. Sahrang bantuk an bawh ko he. Ṭih a nun khawh ning hi. A rawk kan thei lo. Mi hna an ngaihchiatter men hna lah na zun lai. Mi vanchia na si cang cu. Na fa tiang an zun lai. Sualnak fak deuh na fa tiang nan zun lai. Sualnak a phun tam tuk. Cucaah Jesuh nih lamkaltu 12 a ke ṭawl hna i a ṭawlnak nak cu toidornak langhtermi salsinak langhtermi si ko le Johan ngan pat 13 renlak 15 ka zoh lai. Nan ca zohchun awk tlak kan tuahpiak cang hna. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Biatak kan chimh hna, sal cu bawinak in a ngan deuh bal lo. Fialmi zong fialtu nak ngan deuh bal lo ti. Vancung a rami hi keimah bantuk a nganmi um lo ti ka chim duh. Nan bawi ka si, nan ke kan ṭawl hna. Kha cu van chia ko. Atu i biatak kan eh atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh hnga ti. Tuzan ah kan cawnmi hi nan tuah ṭah bu zong mi na ngaihthiam. Toidor tiang in Bawipa na kawl. A nawl ngai tiang in miding fel si tiang in mi lungfahter lo an daw lomi zong dawt tiang Pathian kawl man America nih vancung si cu. American pin ah kalnak am lo. Keimah khual tlawng pengmi ka si. Cucaah nan tuah taktak ahcun zeitluk in dek nan i lawmh lai. A theipar nan zun tikah nan i lawm a phu tuk na ti caan phan ti lai. Na rak tuarmi vialte phu tuk ti lai. Cuahcun vancung pennak cu kan hnunglei ka chim cang ka lo chung i thumi ro bantuk a si ee ti. Mathai ngan 13 rel dak 44 ah lo chungah thumi ro cu lo thlopa nih vawlei a cawhcawh le diamond a chiah tikah a lammi zong nih an hmu kho lo, cawnnak sang cawnnak niam zong nih an hmu kho ti lo. Lo thlopa nih a van huah sual tikah el le aman a fah ning hi hi kan pe um hi ti a thei tikah a khu da ti. A neimi vialte a zuar dih, a cawk bak. Pei aw, vancung pennak van pemh bak ah hin cun mu ṭah buin mi kan ngaihthiam hna. Mi ngaihthiamnak phen ah thluachuah ngan tuk. A kan daw lo bak mi kan kong kan um lo kar ah cei cikcek te a kan thuam i ke lehrim kan i tim hna lo cu. A thluachuah ngan tuk. Toidornak phen ah, a nawlngeihnak phen ah, rawlulnak phen ah, ni chiar te na zi pakhat tal Bible ca relnak phen ah a thluachuah ngan tuk. Ka fal nih ka nun i cawn bak na seh timi phen te ah khin zeitluk thinhan zong i langhter lo te intuarnak hmun ah khin a ngan kho ning a thluachuah. Cucaah vancung pennak cu ti rili chung i chehmi sur bantuk si ti. Nga phun vialte tlei dih hna e ti. Vancung pennak na pem ahcun thluachuah vialte kan cawn te lai. Na tlaih te lai thluachuah kha an ra cang lai mah tin mu. Cucaah cun a bia kan theih poah a si lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu Pathian nih nan duhnak tlinter lai ti. Thaizing thawk in motor na mawngh zongah Bawipa nih a ka hmuh peng. Rian na ṭuan zongah, na va nih an hmuh lo zongah, na nupi nih an hmuh lo zongah, nu le pa nih hmuh lo zongah Pathian nih a ka hmuh peng. Ka lungput, ka tuahsernak, ka innchungkhar ka take care ning, Khrihfabu ka hruai ning, meeting kan tuah ning, nichiar te rianṭuannak ah bawt te hmuh ngan lawng ah si lo, bawt te hmuh ngan lo hrim ah Pathian nih a ka hmuh peng, Pathian duhnak tuah. Nai chak cang lai. Pathian duhnak tuah kan nichiar te na duhnak ngan bik a si ahcun phang hlah. I kan zei tin dah ti? Ah, lunglawmmi nan va si dah ti. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai. Na duhmi vial na fale piangthar viar hna seh ti na duh ma? Keimah nih ka, ka co dih cang cu. Inn ṭha na duh maw? Hmailei na fale hi Pathian nih cawisang hna seh ti na duh maw? Vawlei thluachuah van thluachuah. Nan duhnak tlinter lai. Cucaah cun zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi pi ruat law deuh in ruat law thil dang vialte vawlei cung i thil vialte Pathian nih tuah khawh lomi le neih lomi kan kan pek ṭhiam hna lai tiah kan cawnpiak. Ka van chimmi zong caan van sa pah cang pakua tlin ding ca ka ngol cang lai. Hi thawngṭha hmun dang ahcun ka chim ko. Kan hnung kar dah khan hi ka chim in kai thei lo. Le a karlak te tu khan ka chimmi cu ka van tenh pah lengmang le ti. Pathian dawtmi Khrihfabu nan nih cu zoh hmanh u law. Hi ka Indiana hi kum khat ah voi sarih voi riat voi hra ka ra cu ka chim pah lengmang. Khrihfabu a nganpi nan um, a hme deuh, hme chin nan um. Hi ka Khrihfabu vialte nih nan kong i thei dih hna seh ti nan duh maw? Bupi rawl ulnak ti hna mu. Khrihfabu pi rawl ulnak. Nu pa lawng si lo, pa upa hrim nih mitthli tlan rawl hau kanmah bu ka chim cang nak ah. Toidor rak kawl u, ngaihthiam rak kawl u. Mi nih nan theipar an van hmuh tikah eh hi Khrihfabu evangelist cu zat an chuak. Pastor cu zat an chuak. Khualtlung mileng chun an thiam ni toidor, ngaihthiam nan nei. Zoh hmanh u an Khrihfabu khi van an tong cang khi. Cu Pathian nih a tuah khawh dihmi cu. Hi ka nan pawng ummi Khrihfabu vialte nih hin IZBC Khrihfabu chozo nih zoh te hna lai. Kan Khrihfabu khi atu cu ka thei ti lo. Kai pum lo na asa kum khat a khat na Christmas day lo na kai pum cu. Rawl kan rak ulhmi le kan rak temtuarmi vialte kha kan pastor tein upa vial thluachuah kan pek ciammam i kan Khrihfabu kong khi mi vialte nih theih in duh dih. Ka chim cang kha evangelist panga kan chuak. Kei Mengku Pat Sia Lian Sailo le pa atu cu kan hong i ṭhial cang khi mu. Atu zong khi Pathian nih a kan zaangfah pastor pahnih cun atu khi Bible a dih min tam tuk cang cu. Mirang holh bak i Pathian rian ṭuan kho ding aw. Ka kha a hmunnak man a lang in kan min a lian deuh cang cu. Khakha mi nih kan kong thein duh dih. Zei ruang hme si sia chum ma hen ti le. E Khrihfabu pakhat i evangelist mit thang panga nan chuah khawh ti. E kan nih Khrihfabu cu rawl ul ah pei nu nak in pa kan tam deuh cu. Pak khong khong lawng te. Sailo pa kei Pu Bawi Uk ti hna mu, Dr. Bawi Uk Thang khi mu. Cu khawh cun an tam tuk minung hleinga hrawng kan chuak tawn cu. Nu hi hleinga hrawng kan chuak. Thla kan van cama inn zong kheh dih tim te. Tlang hna pei Sailo pa le keimah nih kan cawnpiak hna lakah khin minung zahnih hna kan kai cu thong nga thong khali a hlan tuk cang cu kan rak di thong li thong nga mu Pathian nih khuaruahhar kan cawi ve le cucaah cun nannih Khrihfabu zong hi rawl ul ah nan chambau tuk sual maw Bible cel nan chambau tuk maw Pathian duhnak nan tuah lo tuk sual maw nan lungput nih Bawipa lawmter maw nan tuahsernak nih Bawipa lawmter maw Bawipa nan cung ai lawm ahcun vawlei hi phang hlah phang hlah America nih vanram bantuk si cang cu an thinlung a lam tuk kan dihlak te ca a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu le online Facebook kan zomi ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.